сомалиде бир миллион төрт жүз миң бала ачарчылыкка кабылуу коркунучунда турат бул көрсөткүч бириккен улуттар уюмунун балдарды коргоо фонду күткөн эсептен элүү пайызга көп болуп жатат 200. айтылып жатқан балдардың арасынан 275 жүз өте беш балда. оор абалда алар ачаршылықтан қату жауырқап жатышат мындағы жаш балдардың көпчілігі холера малярия сияқты оорлардан қаза болушуыда. юнусефтин өкілі жақындайлы эле Бадайва бадайво шаарына барып келді. айтымында шаардың аймағындағы жаш тамак тамағаштың жетишсиздигинен жабыркап түрдүү инфекциялык тарап жатыптыр аларды тезінен жаққа зарыл деп балдар дияреға, жана халера Қарға қаршы даруланудан өтүү керектеген баса белгіледі. Белгілей кетсек сомалиде жыл башынан бері холера жұқтырған 30 миңге жақын учур қатталған, бұл көрсет өткөн жылға салыштырмалуу эки көп болуда.